Titi Rakuro, bula vinaka. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka na sema mai. Dou bula mai Naisausau. Marieta Nafaga, bula vinaka. Bula Melaia Bale, dou bula mai Viti, ia mai Hawaii qo. Bula Loraini, cei na turaga. Bula mai Mongolia. Bula, bula Uvalu. Simoni Tukana, dou bula mai Perth. Bula nako Sunia Tubuna. Bula Seni Mako. Isa. Merseni Niudamu, dou bula mai Nadi. Malo, malo bula. Isa. Radini Talatala, Salome, bula vinaka, Arna Yadra. Isa. Ana Galulu, bula vinaka. Isa, vinaka na sema mai. Voleka na libu, e? Libu ni Wainibuka. E, naka. Bula Kaipeni Tivanualevu. Isa. Eta F, bula vinaka mai Canada. Isa, ke warai na saqa me taubale ga. Nodratou matasere na Caucau ni Delai na Kulakula. Da marautaka sara ni da mai sema vata ena siga nikua ena sere rogorogo vinaka. Da rogoca kece tiko na loma ni vula kece qo. Vakavinavinaka sara vakalevu vei iratou na matasere rogorogo vinaka oqo. Bula vinaka Meroni, Lucio. Nuitaki ni dou bulabula vinaka tiko na lewe ni timi mai na Fiji Museum. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai na Ben's Kitchen. O ratou na ilawalawa nei Peni Tuivanualevu. Vinaka vakalevu sara na dau vakasaqa totoka vei kemudou kece sara na lewe ni valenikura nei Peni Lavo. Bula vinaka Lavo. Rairai vinaka vei kemuni na kakana vei iratou kai Peni. Io, da raica tu na kena rairai, da kila ni kana vinaka, e? Totoka. Ni kakana sara ga vakaitaukei, na miti, na veika kecekece da gadreva tu na me dua beka na soqo se kakana ni Siga Tabu, e? Totoka. E, na gauna. Ia, qo sa baki dua qo. Na baki dua na nodratou veiqaravi Lavo. Ia, ni caka tiko na sogo tubu, e, da tu i vale sa da via kana tu ga. Me qai vakasasaqa tu mai vaya na Ben's Kitchen. Ia, sa da kauta ga mai vei keda na kosima. Ia. Kua ni lako e wasawasa mo lai vaqara vivili se mo lai nunu, Bill Tuketei, da na qai vesi, da lai na vesi. Vakabula sara tiko ga ni vinaka ya kau Bill Tuketei, vakabauta na ratou veiqaravi. E, na yalodina tiko ena vanua ni tatarovi se na vanua era dau mai laurai kina na wekada era dau takoso na lai na basoga ni sala ni delai na vesi. Ratou veiqaravi bogi tiko, sa dua na ka na nodratou yalodina. Dina sara ga. Vei ira na wekada era veiqaravi tiko ena vuku ni nodra taqomaki na lewe ni vanua se vakacava. Ka dina sara ga, e, da marautaka na nodra veiqaravi tiko na turaga marama ovisa, vaka tale ga kina ira na nasi, na vuniwai, ena nodra veiqaravi tiko ena vuku ni noda bula, e, na iTaukei, kei ira na tiko mai Viti, vakamuri na lawa. Au kila ni sa dola tiko beka na vanua e dou sogo tiko beka mai, tekivu mai Logani me yaco i Wainadoi. Sa dola i Lomaelavo. Ia, so na vanua na dola beka tiko ni mataka lailai, eda rogoca tiko ga na kena italanoa. Doctor T. Macawa vinaka na macawa oqo vei iratou na nodatou mataqali. Na matasere ya o Delai na Kulakula, Doctor T, na matasere mai Nasau, koro mai Lomaiviti. Ia, au vakabauta ni ratou na vakatara tale tiko ga na matasere oqo ni sa na toki na veitalanoa me ena vula mai qo, na vula o cei, vula i Cukicuki, e? Te vula i Werewere, ni vosoti au. Na vula i Werewere sa na toki kina vei iratou na wekadatou mai Lomaiviti. Ratou sa wawa tale tiko ga mai, levu na wekada era sa bola tiko me ra mai veitalanoa. Ia na macawa oqo, na otioti ni siga ni Siga Tabu, na veitalanoa kei na yasana vakaturaga oqo Tailevu sa bau vakatubu qoroqoro. Na levu ni iyau bula eda kila mai vei ira na wekada tabusaka yani. Dina sara. Na yasana vakaturaga oqo, e? Ia, ia. Levu na ka da vulica, e? Dina sara ga. Ia. Da marautaka na veitalanoa se qai oti ga oqo. Ia. Vei qasenivuli vakacegu, Dina. Litiana Rokowati Vakasilimi. Da vakavinavinaka sara vakalevu vei koya ena nona sema tiko mai na mai Wailevu, Wainibuka. Sa dina. Da veitalanoataki Wainibuka tiko nikua, ia ena eda tekivutaka na veitalanoa mai vei qasenivuli vakacegu, ia nikua, sa vakavakarau tiko qo Lavo ena so na vakadidike e cakava, eda na veitalanoataka kina eso na italanoa makawa totoka ena vanua vakaturaga Wainibuka. Kevaka o ni turaga se marama ni Wainibuka, se o cauravou, goneyalewa, se o gone ni Wainibuka, qo sara ga na tiki ni aua vinaka mo ni sema mai kina ena so na italanoa momona eda na rogoca ena siga nikua. Ia ena 8 na kaloko ena yakavi nikua, eda na vakarogo tale mai ena dua tiko kina na Tailevu Forum. Keitou lewe vica keitou na dabe kina me keitou railesuva na veitalanoa e caka ena vula oqo, e? Keitou na veivosakitaka tiko yani eso na italanoa rogorogo vinaka, eda marau ni na curu tale tiko ga mai loma Lavo na marama qasenivuli, o Adieci Kikau Nabalarua. Gole tale tiko ga mai o koya na veitalanoa ena 8 na kaloko. Ni oti na neirau veitalanoa oqo, lai dua mada na memuni bilo wai, se bilo coboi, se bilo drau ni moli, ni qai sema tale mai ena 8 na kaloko. Na dua tale na talanoa buto katakata ya. Eda na mai sema kina kei qasenivuli Losalini Batikota mai Mongolia, marama ni Kumi. Ena sema tiko mai o koya na veitalanoa nikua vata kei keirau kei Masta Vunidilo ena veitalanoa ga ni veika cava soti eda vulica ena vuku ni yasana vakaturaga o Tailevu. Totoka vakaoti na vula oqo. Vula i doi, levu na ka eda vulica, eda marautaka na veika e mai wasei Lavo. Se vakacava? Dina sara, vuniwai, ia. Na veitalanoa nikua baleti iratou na wekadatou na Libu kei na Lalabe. Na wekadatou mai Wainibuka, kila era na vakarorogo toka mai na ratou na wekadatou mai Verata, mataqali Batikota, io. Ena dau raica vakalevu na yasana oqo, na tikina oqo eda vakasamataka na Wailevu na Wainibuka, e me tekivu sara mai na uluna, basagana sara mai cake, lai yaco mai vei iratou na wekadatou, ratou na mataqali mai ra, me drodro sobu mai na Wainibuka, me rau mai sema kei na Wainimala, me muria sobu sara me lai yaco vata kei na Rewa River, ratou sema vata tale ga kei na Waidina River vata kei na uciwai e lako mai na koronivuli Adi Cakobau School. O cei na uciwai ya? Waimanu. Waimanu, me ratou mai gutu wasobu me lai yaco na Rewa River, e? Ia, na veitalanoa ena vakayacori tiko ena yakavi nikua, keirau na tovolea me kakua ni balavu sara na veitalanoa oqo, me lekaleka ga, kacakaca. Ia. Ia, baleta ni da veitalanoataki tiko o Wainifaya. Ka kece ga e curuma na wai oqo ena kama kece vakadua. Wai ni buka. Ia. Se vakacava, Toketi? Totoka vakaoti. Ia, au na wasea tiko yani so na nodatou mape. Dua tale mada na mape eda sarava me baleti Wainibuka, e? Da kila ni vanua e kilai tani kina Wainibuka, Lavo, na uciwai. Ia, e rawa ni dua mada nomu vakamacala kina. Sa totoka vakaoti dina na mape qo. Io. Ni toka mai qo na Wainibuka River, e? Io. Gole sobu sara mai qo, qai mai sema sara kina uciwai levu na Rewa. Me gole sara yani kina wasa Pasifika. Totoka, e? Totoka, Doctor Tiora, kevaka o rawa ni vakalevutaka na mape qori, na vinaka sara, e? Ia, de na raica na lutu toka qo, qo na lutu mai Wainimala, e? O Rewa sau toka ya, lutu Wainimala qo, karakarawa toka qo na dam levu. Me mona sau manu tuvanivi toka ya. Ia, eda na raica tale sa na kadua, e lutu toka mai, o lutu Wainibuka era dau kaya, e? O, lutu Wainibuka. E lutu Wainibuka, io. O lutu Wainimala, o lutu Wainibuka. E tiko dua na vanua rau mai sema kina na uciwai na Wainimala vata kei Nawanibuka, e? Dina, raica qo. E toka so na veikorokoro sa cavuta qo. Donu, na, io. Vua kece, na Tuva. Io, raica toka ya na koro o, ni vosa tara veiwekani, io. Io. Donu vinaka, sega o ka ga. Vakalelitaka tale? Io, ni toka ga na koro Naqali, qo lako cake mai qo na Waidina River. Na koro Naqali, me ra lai sota sema i loma qo. Toka qo na koro Viria, qo me sa lako cake qo. Me sa lako cake na Wainibuka, e? Io, na Wainibuka, io. Dua na vanua ke rau na sota kina vata kei na Wainimala. Me gutu vua na Wainimala, me lako cake sara i cake. Io, na sa. Io, io. Da rogoca toka na veitalanoa bogi, Doctor T, na ka e vakamacalataka toka o Professor Unaisi Nabobo Baba, na uciwai qo, na uciwai sautu. E sa gole ga ni veitalanoataki na veika e kilai kina na ira na wekada mai na Wainibuka, eda na veitalanoataka tale ga nikua e levu na ika veivakurabutaki era dau curu mai na gusu ni wai na Rewa. Vinaka sa na ila. Tukuna tiko sa na ila, o na kila vinaka o iko o Lavo na Wainibuka. Io, bula vinaka. Bula sa na ila, mai Serene. Io, bula tamana, na nako na vakarogo tiko mai nikua. Vakabula tale ga vei Josefa Vutovuto, e tiko mai Toga, vakataki Meredani Vutovuto. Vakabula tale ga vei Nana, e tiko mai, vakarogo vaka tiko mai Wainibuka. Katarina. Wainibuka na yakavi nikua mai Naikaciwa, mai Suva. O radini talatala Katarina Vutovuto. Dou sa bula vinaka na veitinani. Naka. Io. Io, totoka. E, qo ni tara toka vaqo na mape. Dina sara. Na vanua kece qo tou a cava veitalanoataka tiko na macawa sa oti, e? Io. Gole qo. Na qai raica qo ni rau sema vata voleka sara toka ga o Tailevu vata kei na yasana o Ra. Io. E? Dina sara. E, ko sa laurai tale mai qo na bukadra. Io. E, sa toka tale mai ya. E vaka e veisau nikua na mape, Doctor T. Io, veisau mada. Io, e liu dau vagataka tiko dua na mape ya. Io, ko qo vaka sa via vakasarimbarima vakalailai. Io, vakasarimbarima, levu na roka, vaka au marautaka na mape qo. Io, au a nanuma me a curu loma dua na Google Map. Io. Me rawa ni tou, na yacana vakanabukabuka, me tou zoom, zoom. Io, wonderful. Me ratou raica na cava mada tu kina. Na libu, na lalabe kei na veika kecekece ga. Era, e vakavuna tu me vanua bulabula dina. Bulabula. Io, o ratou na wekada tu mai Wainibuka, e? Totoka, totoka. Na yavusa levu o Wailevu vata kei Rara. E, sa vakaciriloloma dina. Totoka vakaoti. Ni da sarava toka vaqo na mape. Kevaka o toka mai vakayawa ena dua na veiyasai vuravura, toka mai Canada, se toka mai Amerika, se tiko qo mai Igiladi, mai Europe, na saniota vata kei na lalabe ena kauta mai vakavoleka na itaba sa tu qo, e? Dina sara. Sa sega tale ni yawa qo. Na marama sa vo ga na veleti lalabe me sa tu ena matada na tikina qo. Vakadua, Doctor T, na lockdown qo, ke warai na ilava vata kei na duna kei na ura, sa tu ga na lalabe kei na libu. Ni vakamacalataka na marama qasenivuli, vakacegu sa qai oti ga qo. E tukuna toka ni toka mai na nona koro mai Wailevu, era vaka ra kata na marama kea. Sa warai na cau ni kakana, ka koya dau qalo takoso na Wainibuka, dau lako sana dua, dau rairai na veibitu, e bini tu kina na libu kei na lalabe. Dina sara ga. Warai ni dua na ulubale. Warai ni dua na ulubale, warai ni dua na ulubale. Na toso voleka mada yani qo, e vakalevutaki mada noqu mape. Io. Sota mada na me laurai vakavinaka na uciwai rairai vinaka qo. Sa dina. Io, totoka dina, e, qo e vaka, io, e levu na ka eda na sarava ena veivanua kecekece qo, Lavo. Io. Io. Io, toka tale mada na veika o sa vakarautaka mai. Io. So na magiti vaitamera e sa vakarautaka tiko mai qo, Lavo, meda na mai wase nikua, e. Io, awa. Lotu ni vosoti au. E. Naka. Toso sara, Lavo. Io, macawa sa oti na veitalanoa baleti cei, Doctor T? Na veitalanoa kei Verata, e? Io. Toso sara ni Sawakasa. Io, vata kei Dawasamu. Dawasamu. Io. Na Ulunivanua Tomuna. Ulunivanua Tomuna. Toka kina so na dua na koro makawa e tiko i cake ya. Io, au a nanuma tiko meu veitaratara vei iratou na Fiji Museum. Me vakau mai so na itaba makawa ni koro makawa mai kea. Sega ni keirau veitaratara rawa kei Elia na koro, e. Dua tale beka na gauna mai muri na qai vakau itaba mai, au na qai wasea na itaba ni koro makawa e tiko ena ulunivanua ya o Tomuna. Vata kei so na yaca ni koro makawa, Lavo, e? Io, e vakatubuqoroqoro kina na veiyavu ni vale era kune na vanua ya, e? Io, na nodra gugumatua na qase. Dina. Era tara vinaka na nodra koro ni drodro. Naka. Ia nikua, me vaka au a yalataka tiko yani, ni na talanoataka na talanoa ni qara ni namu. mai vei iratou na koro Matacaucau. Vakabula sara tiko yani qo ena koro Matacaucau vakaturaga ki Waimaro Levulevu, ki vua na turaga na Ratu, na koro Matacaucau e wili tiko ena tikina o Namalata. Vinaka, Doctor T. Totoka, e? Sa dina. Ia, rogorogo vinaka ni da raica na veikorokoro oqo. Ia. Sega wale ga ni da rogoca ga na koro, eda rogoca tale ga na tikina, na nodra icavuti. Ia. Totoka vakaoti, e? Au vakasamataka tiko, Doctor T, nomu cavuta toka mai qori. Na dau ratou veitalanoa tiko ni da sa ka lalai sa dau raica na ratou dau vakamacala o ira na wekada ya. Dua oqo o cei ko na turaga gusu matata ya, me dau vakamacalataka vakayadra, vakabula kece. O, Sitiveni Raturala. Sitiveni Raturala na wekada mai Yasawa. Turaga ni Yasawa. Sawa, io, na nona vakamacalataka vei keda, keda katalau toka mai na koro, se sa 3 toka na kaloko na yakavi, sa vakarau na vakadromusiga. Me qai vakabula toka mai, me qai cavuta toka mai nomu koro mai Wailotua Nabadua. Ena vanua vakaturaga o Wainibuka, ena vanua vakaturaga na yavusa o Wailevu, e? Ke o tu ya o tu. Ke tu ya o tu, se o tu. Siga ya o tu sara tu ga e matanivale. Vakataki taciqu o Sanele tu mai Australia qo, vakarorogo vinaka sara tu ga mai o koya. Ena vakarau talanoataki koya na nona yavusa vata kei na nona mataqali. Kena vei kilai kina kei na wekadatou o ratou na vanua mai Wainibuka, e? Io. Vei keda na tiko i valagi, e? Sa kerei me kakua ni tubua na sala ki na koro, e? Gauna ga e dola kina na matamata ni koro, meda sa sauma sara na noda tikiti na waqavuka, meda vuka, meda bau tale na koro. E? Sa na ila, kakua ni lai dede Australia, sa na lakolako sa na lai vakamuri iratou na taukei ni vanua mai Australia, e? Io. Io, me tou lesu tale na koro. O taciqu o Jo sa tu ga mai Toga, sa warai ni via lako Wainibuka. Sa na buli me tu i Toga. Kena italanoa qo me sa lesu mai na koro. Naka Jo. Naka, naka vakalevu, Jo Vutovuto, Sanaila Vutovuto, Meredani Vutovuto, vaka tale ga kina o Sera, Sera tale ga, Sera Vutovuto, tiko tale ga mai Toga. Sa dina. Malo lailai. Vinaka. Kei ratou na vuvale na Vutovuto, ratou vuvale mai Wainibuka. Nodratou yaca ni koro Lavo? Wailotua Nabadua. Sa dina, sega tale Nabarua. Sega ni qara ni namu ya na qara dina sa ga ra tiko. Ia, ko na veitalanoa ni qara ni namu qo Matacaucau. Ia, Matacaucau qo. E, tou na gole mada yani Matacaucau. Da rogoca mada na italanoa mai kea ni tiko kina e dua na qara. E vakatokai tiko na qara ni namu mai Matacaucau. Sa tekivu sara ga na veitalanoa? A tekivu sara ga qo. Sa dina. Kauta mai na nomuni bilo drau ni moli. Io. Na bilo coboi. Sa dina. Ulaiasi Radio, bula vinaka naita. Au kila ni dua sara toka ga na nomuni bilo dra ni soqe. Io. Ei, ei, ei. O na ore, o na ore. Dua toka vei rau na waibutu ni labe ni duna. Duna ni sere ni. Vinaka, duna urouro, e? Naka. Ia, tou gole mada i Matacaucau. Dou bula vinaka na wekaqu mai Matacaucau. Io. Vakabula sara tiko yani vakalevu. Io. Vei ira kece na veiwekani era sema tiko mai vakadra ena koro Matacaucau. Vinaka vakalevu tuakaqu Maika, ena nomu tukuna tiko mai vei au, taciqu, e tiko qo na keitou italanoa. Au sa mai nanuma meu wasea yani na italanoa me baleti Matacaucau kei na qara ni namu e tiko mai kea. Vinaka vakalevu. Ia na nodratou vakadidike na dau ni vakadidike mai na Fiji Museum, kei ratou tale ga na tabacakacaka iTaukei, eratou a lako wavoki na veiyasai Viti, ka katoni kina e vuqa sara na veika. Ia, au qai mai cakava noqu vakadidike Lavo. Au qai raica kina e dua na ripote e a volai kina na nona lako mai Viti o Sir Attenborough. O cei na yacana matai? Sir, ko na turaga ni Igiladi. Ko dau tiko na nona program ena TV, BBC News. O io, o Atkinson, David Attenborough. David Attenborough. Ni vosa tiko. Io. Na vosa vavalagi au sa guilecava. Au sa vinakata ga meu laqu na vakaviti. Io. O Tevita Attenborough. Io. O koya a gole mai Viti ena 19, au kila, 60 beka se 70. A lako mai kina o koya baleta ni rogo yani Igiladi ni tiko e Viti e so na vanua e veivakurabuitaki. E so na ka e yaco tiko ena noda, io, donu vinaka Zack Naivua, sa guilecavi o David, o Tutua Tevita. O Tevita Attenborough. Io. Vinaka vakalevu kemudrau. Io, Tutua Tevita. Sa vakavititaki kece na yacana. Io. Gole mai o David Attenborough, qai mai vakadikeva o koya na vilavilai revo mai Beqa. Io, sa dina. Gole sara o koya i Koro, Nacamaki, ena kena dau kacivi na iKabula. Gole tale ga o koya i Namuana mai Kadavu. Na kacivi tale ga kina na iKabula. Kacivi tale ga ni iKabula. Ni iKabula mai Nacamaki vata kei Namuana, e rau veitacini. Io, se rau veiganeni. Rau veiganeni. Io, Tui Naikasi. Io. Tiko mai Nacamaki. Sa dina. O Raunidalice, io, e tiko mai Namuana. Io, me cegu kina na italanoa qo, baleta na vula mai qo, e sa na talanoataki kina italanoa ya. Io. na veitalanoa kei ratou na kadoto na mataqali na Seda kei Viti. Donu vinaka, donu vinaka. Kai vula mai qo na qai talanoataki o Nacamaki, ia. Na nona gole mai o Lavo Tevita. Lavo koya? Io, Lavo. Io, Attenborough. Gole sara ga koya i Vanua Balavu, e tiko mai kina e dua na tobu wai. Era dau gole ga kina na turaga na marama me ra tiko ga beka na gauna e qai dau lamata cake mai kina na dua na ika. E tiko ga ena loma ni drano ya. Io, era dau sobu i loma, e vaka e soso tu na boto ni drano qo. Na gauna sa ra dau butu kina, mataka lailai beka me sa ra gole, me ra laki qoli kina o ira na marama, e? Kei so tale ga na turaga ra, me ra lai toni tu i wai. Era na qai cabe mai na ika. E so ra na wekada era vakarorogo tiko mai qo, dou sa bula vinaka. Eratou na kila na italanoa qo, Doctor T. Io, mai Vanua Balavu, e? Mai Mavana. Io. Io, kevaka e tiko beka e so ra sema tiko vakadrai Vanua Balavu, e rawa ni wasea tale ga mai na italanoa ya. Gole mai na turaga qo, o David Attenborough. Me mai vakadinadinataka. E mai vakadinadinataka. Kau sara ga mai na nona yaloyalo yavala. Ratou nona lala kece, na kena video, na kena ka kece. Donu sara ga. Io, lako mai o koya, ratou butuki Viti wavoki, sa qai e dua tale ga vei ira na italanoa, katoni na qara ni namu qo. Io. E na qai wasei tale ga na macawa mai qo na italanoa me baleti na igani, na ika. Right. Na daniva. Kei na ika e dau tiko na kedratou isema mai Verata vata kei na igani. E viritaki na kena sui, e bula tale mai. E vuki tale mai lava. Io. Sa dina. Io. Na italanoa kece qo, lai yaco sara i Lodoni, mani vuka mai kina na turaga qo David Attenborough. Wili tale tiko ga na talanoa qo na qara ni namu mai Matacaucau, e, baleta ni toka na qara qo, ka toka e dua na maka beka, e toka vei na gusu ni qara, ka e vaka e maka toka ni yalayala ni wai. Io, na loma ni qara qo era tu i loma na namu. Io, na wai, Doctor T, cava na yalayala ni waluvu, ni dau waluvu? Io, e sema vata mai waitui. E, na qara qo e lai sema sara waitui. Io. Ke bale ni lako mai na waitui, e lako cake, io, lako cake na gauna me ua kina, lako cake na wai, na gauna me di kina na mate, lako sobu. Io, na qara gona qo e sa kilai tu gona kina ni tiko na namu ena loma ni qara qo. E sega ni vaka me dau vuka vakaveitalia. E tiko na kena italanoa makawa, ko ni talanoataka gona kina vei keda, e. Se laki tu vakacava na namu ena qara ni namu qo. Sa qai tukuni gona kina na namu ko e kau mai ya, e tukuni ni a kau tiko mai vakailoloma. E kau sara tiko mai na kauvadra, e olo tiko mai ena draunivia na namu, me kau tiko me nona iloloma o Rokomoutu ki vua na turaga na Ratu mai Verata, me nona ivakavakayadra. E, me nona ivakavakayadra. Na gauna ratou sa siro sobu mai kina o Rokomoutu kei ratou na nona ilawalawa, o ratou sega ni vakamuria mai na Tualaita, eratou gole sobu vaya i Rakiraki. Ratou sa qai vodo mai na nodratou waqa, me ratou gole mai wai, me vaka me ratou gole tiko mai vaya ki Verata. Se bera ni ratou yaco i Verata, qai tarai iratou dua na draki ca levu. Qai mani ramusu na nodratou ivana ni waqa, ka dresu tale ga, dresulaki, se kadresu, kabasu, kadresu na nodratou laca. Ni da kila na laca, ni sega na laca, na sega ni toso na waqa. Alright. Na vanua sara ga ratou sa tao tu kina, sa koro sara ga sa tarava tu yani ya o Matacaucau. Sa dina. Eratou sa qai gole mai na lewe ni vanua ena vanua ya, eratou sa qai mai ni veivuke vei iratou ena kena mai talitali na nodratou laca me mai botani na vanua ko e kadresu. Kabasu. Me ratou rawa ni tomana tiko na nodratou boubale. Ia, na nodratou sa caka tiko na veivuke vei iratou. Ni da kila na noda itovo vakaitaukei, ni dua e veivuke vei keda, e dodonu meda solia e dua na ka vakailoloma me noda ka ni vakavinavinaka. Ia, o ratou se tiko ya na ioloolo draunivia vata kei na namu. Me kau tiko me lai soli vua na turaga na Ratu. Sega tale ni dua na ka e tu vei iratou me soli vei iratou na mai veivuke. O taroga mada Doctor T na. Donu vinaka Benji, na cama ni waqa. Donu. Donu, vinaka, vinaka Ben. Ke balebale na oloolo namu qo na nona ivakayadra, vaka ga o Turukawa na ivakayadra mai na Kauvadra. So na namu qo mera tagi, mera ni yadra. Mera ni yadra. Sa dina. Io. Sa mani caka oti na nodratou dela ni vakavinavinaka, eratou sa mani taura kina na iloloma ya me kau i Verata vua na turaga na Ratu, sa mani soli koso vei iratou na veiwekani eratou a veivuke, ko sa mani lai tu kina na namu ena qara ni namu e yacova mai na gauna nikua. A kilai tani tu kina o Matacaucau, ka mai rai vola tale ga vakaivola o ira na daunivuku, vaka tale ga kina o Tutua kei Lavo, o Tevita Attenborough. Ia, mai tabaka o koya, kauta lesu tale na kena itukutuku. Donu vinaka. Ia, tu na kena lawa, tu na kena lawa me vakatabui ni dau dua e vakasausa, se me ra laki cakava e so na ka ena loma ni qara, baleta ni tiko gona kina na italanoa makawa ena gauna ya, kevaka me ni so era laki vakasausa, se ra cakava e so na ka e sega ni dodonu ena loma ni qara ya, era na tasere mai na namu, me ra na mai kati ira na lewe ni koro. Kevaka mada ga o boroya na nomu iboro ni namu, ena katikatilaki iko ga na namu. E ya na italanoa me wasei, sa dau tukuni gona kina vei ira na gone me ra kakua ra vakasausa, se me ra kakua ni ra cakava e dua na ka me vakayadrati ira na namu ko ra tu ena loma ni qara. Koya sara ga na italanoa au via wasea ka vakarogoya tiko na vanua Matacaucau. Au mani vinakata mo mai wasea kina na kena veitukutuku oqo, mo wasea yani vei kemuni. Vinaka vakalevu. Sa dina, Doctor T, sega, au nomu rogoca tiko na nomu italanoa. Au vakasamataka sara na yabaki sa oti na daru a veitalanoataka na namu vakaitamera era tiko mai ena yanuyanu vakaturaga o Oneata. Naka Mans Rauca, donu vinaka, e? Ia. Ni yali na kena cama, e warai ni toso rawa na waqa. Sa dina. Totoka dina. Vei kemudou na turaga, marama, qasenivuli, o ni veiwasei tiko mai nikua, rogorogo vinaka na nomudou veiwasei tiko mai, Master Peni Seru, vinaka vakalevu. Rogorogo vinaka, e? Ni da veiwaseitaka na vosa vakaviti, e matau, rogorogo vinaka, e titobu e so na noda vosavosa vakaviti, Lavo. Ia, au taleitaka sara ga ni da veivosaki sara ga ena noda vosa ni Suva. Ia vaka oqo na vosa vakabau, na vosa e semati keda, e. Ia ni ra lako tiko mai na wekada me ra mai talanoa ena nodra vosa sara ga ni Suva ena nodra vanua. Sa dua na ka rokovi. Era na marautaka tale ga na wekadra. Era vakarogo tiko mai na kila, sa kila vinaka tiko o koya na nona lagoa. E? Dina sara ga. Rogorogo vinaka. Sega, mai takoso wale ga na veitalanoa oqo, a vakasamataka sara na veitalanoa. Na yabaki sa oti ya na namu ko ratou tiko mai Oneata. Ia, dua tani tale na veitalanoa ya, e? Dua tani tale na veitalanoa ya. Ia, e ratou na veitaucici dela ni nuku ya. Ramasi, vata kei ratou kei na kena ilawalawa. Ia, da na qai lesuvi ratou tale na wekadatou mai Lau, e? Ia, vinaka vakalevu. Rogorogo vinaka na veicemuri dela ni nuku. Au marautaka, Doctor T, ia. So na italanoa makawa, e, kamikamica, e? So na italanoa makawa, ia. Eda vakasamataka, e? Ia. Sa dina. Ia, ratou ni tu na qara ya na namu ya nikua. Me yacova nikua. Vaka tale ga mai Oneata. Era tu kina na namu na drano mai Oneata. Me yacova nikua. Ni vakavalati me ra lako mai, e? Ia, era mai kati, era sa bau. E ka me da ga dua na wekaqu ya, daru a veitalanoa tiko na yabaki sa oti. Mai na koro, turaga ni Oneata, ni tukuna o koya ni sa lako mai na kena gauna me kati kina, e dumu sara ga na itaunamu vakaviti. Me ra vunitaki ira na lomadeqa ni siga. Na kena gauna, e? Dina sara, dina sara. Eda marautaka, e? Ni tiko na veika vaqo e kilai tani kina o Viti, e? E sa ra lai lako mai kina na wekada mai valagi, o David Attenborough, na BBC News, e? So vei ira dau wasea tiko na video, e, Lavo? Ena noda ivolamata, e? Ena kena dau wasei tiko mai so na italanoa makawa ya. Na kacivi ni Kabula, Tui Naikasi mai Nacamaki mai Koro. Kacivi ni Kabula o Raudalice mai Namuana, mai Kadavu. Vaka tale ga kina na Ura Buta mai Vatulele. Na Tagi Maucia mai Taveuni. Na Vilavila i Revo mai Beqa. Io, totoka dina, e levu na ka veivakurabuitaki, e tu i Viti. Dodonu me da cibitaki keda ni da turaga, marama ni iTaukei. Me da kakua ni da raici keda se da beci keda, raici keda sobu. Ni levu tu na keda italanoa rogorogo vinaka. Era maroroi tu na noda qase, maroroi tu ena tukuni so na noda serekali, noda vosavosa vakaviti. Ko vica na vosavosa vakaviti ko e wasei tu kai na noqu ivatavata, Lavo. Dina sara. E? E vica dua e ko nanuma, baka, cava na kena mai Cuba? Ia na kena mai Cuba na wekadaru cei? Dodonu mo kila na yaca ni o Mrs Batikoto ena rai. Io. Io. Me dua e davo tu vakasabalia. Io. Ni da curu yani ena matanikatuba sa vakababa tu mai, sa sega ni kila mo curu mai vei. O via caqeti koya, o via butuki koya, o via biligi koya, e? Na, io, na mataqali veitalanoa ni vosavosa vakaviti vaya. Io. Au taleitaka dina, Doctor T, e? Io, e levu na ka da vulica na saku vaka na mara. Levu na veika itukutuku vaya. Eda dodonu me da, qo mo na vosa mada ga vei keda, na banaka tu vaka na waqa ni Cuba. Sa dina. E? E, banaka tu vaka na waqa ni Cuba. Ya na kena, e dua na ivosavosa vaviti ya. Sakuvakanamara, kei na Muka vata ga nikua. E levu tale tu na veitukutuku makawa vaya. Vinaka vakalevu Losalini Batikota kei Master Peni Seru na nomudrau veivuke tiko mai ena noda veitalanoa ena loma ni vula oqo. E vinaka vakalevu. Ia. Vinaka, ena veitalanoa nikua me baleta na tikina Wainibuka, na vei kemuni na wekada ena veivanua vakaturaga ena yasana Tailevu. Kila ni sa mai otioti ko na veitalanoa oqo me baleta na yasana vakaturaga oqo. Nikua eda na veitalanoataka tiko ga nikua e rua na yavusa ena tikina o meda kaya beka na yasayasa levu vakaWainibuka, e? Ena rua na tikina makawa, o Wailevu vata kei Nayavu. Isa. Wailevu vata kei Nayavu, e levu tu na kena veiyavusa. Ia, mai Nayavu tiko ya na yavusa o Bau, Qelema, na Vavuqa. Sa qai tiko ya mai Wailevu na yavusa levu o Wailevu, na Sautoka, na Dakua, na Ivucini, e? Vata kei na yavusa o Rara. Ia nikua eda na veitalanoataka tiko mada ga e rua na yavusa levu oqo. Ena tikina makawa o Wailevu vata kei Nayavu, na yavusa o Wailevu, ena koro o Wailevu, vata kei na yavusa o Rara. Ia. Na yavusa o Rara, e ratou tiko ena vica sara na, e vica na tikina, e? Dua e tiko tale ga mai na tikina mai Nayavu, ena koro Naqia, e? Ena koro Naqia, na dau bula mai Naqia. Bula vinaka na wekaqu. Dau bula mai Wailevu, mai Wainibuka. Io, ena veikorokoro kece qo, Dreteniwai, Naisabitu, Naqia, na Korovuna, Malabi, na Sautoka, Wailevu, Waletua naba dua, Waletua naba rua. Dou sa bula vinaka mataqali na wekai rau na yakavi nikua, e? Io, ya eda na veitalanoataka tiko nikua na yavusa levu o Wailevu vata kei na yavusa o Rara, e? Io. E, vinaka. Ia, vinaka, tekivu nomu, nodaru veiwasei, Doctor T. O, vinaka. E, qo sa da na gole sara yani na tikina o Nayavu, vakabula sara tiko na koro o Naqia. Kila dua na noqu gone vuli, ko ra vuli vata mai Adi Cakobau. Laisa Volivoli. Io. Laisa Volivoli, marama ni Wainibuka. Au kila na nona koro sara beka ga o Naqia. Vaka tale ga kina sema tiko mai qo Mrs Eva. Kana ena bogi, bula vinaka na ita Eva. Vinaka vakalevu, qo eda na gade sara tiko ki Wainibuka. Eda na gade sara qo ki na koro o Naqia, ena tikina o Nayavu. Eda na veitalanoataka tiko kina na yavusa o Rara. Ia me na veivakadidike keirau mai cakava nikua ena vakavakarau ni veiwasei, keirau raica kina ni tiko qo eso na nodra itukutuku. Tukutuku me wasei yani vei keda. So na itukutuku qo e dua e cavuta tiko mai liu ya, ni tukuni e so na italanoa makawa me vakataka na vilavilai revo, na kacivi ni kabula, na ika, na ura damu mai Vatulele. E vaka ra sa dau kaya qo na ka vatevoro, e? Qo sa ka ni gauna makawa. Ia, da qai raica na dina sa da mai veisau, sa da mai lotu beka, eda rawa ni kaya. Ia, da rawa ni kaya, ia, na veitukutuku vaqo ena sega ni dua me vakacala, se sega ni dua na tukuna ni tukutuku cala, e? Vata qo ni tukutuku e se ra tukuna mai na noda qase. O ra ni tukutuku lasu. Donu vinaka. E tukutuku dina. Io, baleta ni sa mai cabe na lotu, sa mai veisau na noda rai, e, sa da raica. O, na manumanu, na nodra ika, na veika kecekece qori. Qori sa ra na ka ni gauna makawa, se ka vakatevoro. Ka vakatevoro, sa rai tiko vaya, sa tiko na gauna vakatevoro kei na gauna ni lotu, e, vaka da raica tiko vaya. Ia, vei au na noqu tabana ni cakacaka ena museum, Lavo, keu rawa ni vakamacalataka ga vakalekaleka, e. Au dau raica na yasana ruarua. Baleta e sega ni dua e vakacala, donu sa yaco mai na lotu, sa da lotu tu me, sa da vuli, me yacova na gauna nikua, sa da vakayagataka tu ko na mona livaliva, e vaka na gauna nikua. Ia, na gauna ni daku ni kuila, ena sega ni dua e vakacala, baleta na bula era dua ni mai o ira na noda qase, o ira na noda tukada vakadua, vakarua, vakatolu, tabu saka yani. Ka tukuna na wekada o Josaia, na sau buta, ka koya e isolisoli nei Viti mai vua na Kalou. Donu. E ka dina sara. Dina. Vinaka vakalevu Josaia na sau buta. E solia vei keda na Kalou. Dina. Io. Dina taucoko, e? Ko na Kalou vata ga ya sa qai lako mai o ira na kauta mai na iVola Tabu, sa qai mai vakararamataki keda. Sa da qai mai raica, o, okay. Na Kalou dina qo ko e volai tiko va na iVola Tabu, e? Ia vei ira na noda qase na nodra Kalou, se da kaya na ka sara ga era Tu vakavolivoliti era raica kina na Kalou. Oi, bula vinaka Lumita Nacola, marama ni Naqia. Oi, isa. Tou sa na gade sara ga qo e Naqia. Bula vinaka mataqali. O Laisa Volivoli na noqu itokani mai Cakobau, e gone yalewa ni Nasautoka. Sa dina. Io, isa, vinaka vakalevu sara ivakavakana ena bogi. Io. Nomu tukuna mai ni gone yalewa ni Nasautoka. O Laisa Volivoli, e? E so na itukutuku era na vakarau me vakamacalataki yani qo, Doctor T, e? Io. Ena yavusa o Rara, ena yavusa o Rara, ena tikina o Nayavu, ena koro Naqia, e? Donu vinaka, e? Io, so na itukutuku erau raica tiko qo na nodratou ika, na voloa, e, sa totoka dina, na nodratou kau, na sila, sila, se sila. Cava na kena icavucavuti beka dodonu. Io. Na kena ikatolu, na o ratou, oi, na manumanu, na lairo, na nodratou kalou vu, na yacana e volai tiko ena ivola ni vakadidike o Cimono, na kena iwaqawaqa na duna. Na nodratou vakacaucau ni ravu, na siusiu na voloa. Iko kila na siusiu, ni vakasiusiu na voloa? O rai rawa ni vakamacalataka. O rawa ni vakamacalataka. Io, vakamacalataka sara ga, Lavo. Dau vakavata ga na wai ni buka, e? Na vanua dau kake, na vanua levu ni tubaki kina na nuku. Na vanua dau nunu yani kina se levu tu kina na cava qo na, io, na vanua lolobo. Era dau saga me ra dau vuni kina. Era dau siu, era dau curu. Vanua veinukunuku se na vanua veilolobo. Donu sara ga. E levu tu kina na me ra vuni kina, e? Me ra vuni kina. So na kena vosa ni vakacaucau ya ni siusiu na voloa. Io, sa na kena vakacaucau na vavalagi. Na voloa na mudfish, e? Kena ibalebale ni siusiu ya e cava, e vunitaki koya, e vunitaki koya. Oi. Io, e vunitaki koya. Totoka sara ga. Io. Awa, awa. Donu tale, cava tale na nomu ivakamacala o wasea tiko mai ya, Lavo? Ia, qo. Qo, tarava sara ena, oi, qo tarava qo luve, Lavo. Io, da vinaka, Doctor T. Tukuni ni nodratou vu, o Ura ni Waimaca e lima na luvena. Io, o ratou na lima na luvena ya, o Corocoro Vudi, na nona yavu o koya o Naqio. Na karua ni luvena o Liga Vudoka, nona yavu o koya na Reutaka, na katolu ni luvena o Naidumu, nona yavu o Wailevu, sa qai tiko qo Tiko e Burevale, nona yavu o Burevale, vata kei Dekai Tamata, na nona yavu o koya o Mataiela, e. Ia so era dau kataka na cava kena ga na nodra yavu qo. Qo sara ga na nodra yavu era kilai tiko kina na nodra yavu tu, e. Vakadina, io, e vakadinadina ni nodra, na vanua era tiko taumada kina. Io, na nodra yavu, e. Baleta kevaka e dua e tukuna, o yau, au lako mai ke, era na turaga o ira na qase. A via na nomu yavu tu se na nomu yavu. Ko ni cavuta na yavu qo e vakadeitaki na vanua e tiko kina. Io. Sa qai tukuna, io, o koya e turaga iTaukei. Io. O koya e sega ni vulagi. Io. Se o koya sa qai lako wale ga mai qo. E. Se o koya eratou lako vata mai kei na yavusa qo. Da qai raica, e, na nodra vuku nodra qase. Ia na itukutuku qo sa mai volai raraba tu, ratou sa mai katona na tabana ni veituraga vanua. Me rawa ni vakadeitaki tu kina na vanua era lako mai kina o ira na wekada, e. Ia na yavusa rara qo ena tikina o Nayavu, e. Naka. Ia. Sa qai, e vica qo, e lima tale ga na nodratou mataqali, e, Doctor T. Oi. Da raica mada, rogoca mada na nodratou yaca ni mataqali, vata kei na kena itokatoka, e. Nodratou mataqali, e, volai tiko qo, o Rara, na Reutoka, o Nacara, o Wailevu, kei Mataiela. Io, vinaka. O Rara e va na kena itokatoka, ena nodratou yavusa, na nodratou tu, o ratou turaga vei ratou. Io. O na Reutoka e lima na kena itokatoka, na mataqali na Reutoka, o ratou sa turaga. Sa qai o Nacara, e tolu na itokatoka, eratou matanivanua ena yavusa qo Rara, e. Sa qai tiko Wailevu, va na itokatoka, eratou bete, vata kei Mataiela. E lima na nodratou itokatoka, eratou bati o ratou ena yavusa o Rara. Sa dina. Ia, ena tikina qo Nayavu, e. Ia. Ia na mata ni yavusa Rara. E tiko ena vanua turaga qo, e. Dua na ka na vanua era toso kina na yavusa. Na wekada na kai Rara, e. Sa dina. Ia. Totoka dina. Ia. Sa qai dua tale qo vei iratou na wekadatou na yavusa Rara, eratou tiko ena tikina o Naloto. Ko nikua vinakata wale ga mo semata wale ga na vanua kece era tiko kina na yavusa e rara ena yasana vakaturaga o Tailevu, e? Io. O macala, Doctor T? Io. E vinaka vakalevu na nodratou yavutu, e volai tiko qo na yavutu o Namara ni Vukavuka, na nodratou vakacaucau ni Ravu na Katia na Wainibawa, na nodratou manumanu na Toa, na nodratou kalou vu o Kalomoro, na kena waqawaqa na Gata. Sa dina. Vata kei na nodratou mataqali, ko na tolu e tiko, mataqali o Rara, rua na kena itokatoka, nodratou itutu na turaga, mataqali o Uluda, e rua na kena itokatoka, nodratou itutu vakavanua na sauturaga, kei na mataqali o Namatobalei, e rua nodratou itokatoka, nodratou itutu vakavanua na bete. Io. Toka, e? Sa dina, o kila era na vakarorogo tiko mai na wekada qo mai na yavusa rara mai Nalotu, e. Era na vakadinadinataka na veitalanoa e vakayacori tiko nikua, se vakacava, Doctor T? Io, dina sara ga. Io, io. E tukuni ga na kena ivakamacala ni ra veitokiyaki na kai rara mai Nalotu, e. Era lewe levu kina, e, me vaka da raica toka e lima taucoko na nodra koro, era vanua era qai gole kina na lima na veimataqali oqo, na koro o Dranu, na kena ikarua ni nodra koro lako kina o Nareutoka. E so era toso sara i Wailevu, me vaka ga na nodra yaca ni mataqali, se yaca ni vusa. Eratou na kena ikava eratou toka i, eratou toso i Mataiela. Vata kei na ikalima ni nodratou koro o Burevale, me vaka da rogoca tiko na yaca ni nodratou mataqali. Ia. Ia, o ratou na turaga ni Dranu, e cavuti toka na kena itukutuku raraba, ni ratou toki sara o ratou ki Nakunea. E Delai Naqia. Era na vakarorogo tiko mai na wekada ena yakavi nikua mai Naqia, era na kila beka na delana oqo. O Nakunea e Delai Naqia. E tukuni ni ra lewe levu, era wase rua na nodra mataqali. Ni ra sa lewe levu era lako ena koro Nakunea, e wase rua na nodra mataqali, e dua o Nakunea, vata kei na ikarua o Nakoro Tauboko. Wow. Ia, era na vakarorogo tiko mai na wekada na yavusa o Rara nikua, era na rogoca na italanoa oqo, e? Ia, ia. Sa qai ratou lai kune kina na nodratou veimataqali ya, vata kei na nodratou veikoro, me vaka au sa cavuta toka ya, e? Ia. Mataqali Wailevu sa qai lai vakoro koya i Drekeniwai. Ia. Na mataqali o Burevale, eratou vakoro i Nakalini. Na mataqali o Mataiela, eratou vakoro i Nadubalevu. Vaka kina o Nareutoka, eratou lako i Tokalavo. Tokalavo, vata kei iratou na vo ni veimataqali, eratou sa qai toka ga mai i Nakunea. Na delana ya mai Naqia, e? Io. Ia, kevaka eda raica tale ga na mape, Doctor T, na kena veivolekati na vanua oqo. O Naqia, erau veivolekati tale ga kei iratou na wekada ratou toka mai Baravi, e? Dina sara. Io, na kena da raica tiko vakarabailevu, ni kevaka so na wekada ra raica tiko mai oqo, me tiko na nodra na app ni mera zoom taki na Google Map. Era na raica na veivolekati kece na vanua oqo, na vanua toka kina na Wainibuka. Na nodra cici cake lai sota vata kei na yasana vakaturaga o Ra, vata kei na kena lako sobu mai. O ratou lako ya o Lutu Wainibuka me mai yaco na vanua e sota kina na uciwai. E lako mai na Wainimaloviria me qai lako sobu mai na Rewa, e? Io. Vata kei ratou na cici mai ucu ni vanua, mai bati ni Baravi me dawa sa Boverata. Me gutuwa vakadua me lai yaco sara yani ya i na yasana vakaturaga o Ra, e? Dina sara. Na Korotubu. Io, baleta e dua e taro tiko mai ya, e, o Master Peni. Baleta na cavuti i liu na Lairo, e? Io. Da qai raica na nodra veitosoyaki na qase ya. Io. Io, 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 Doctor T, mo vakamacalataka mada dua na ka. Dua na cava, dua na yaca tiko mai na koro. Yaca tiko mai na koro, dua na yaca ni tukaqu levu, o Naqiolevu, e? E so ra qai kaya tiko ya, rawa vakacava me vaka tiko vua na yaca Naqiolevu, ni kemudou tiko sara mai na loma ni vanua. Io, ni qai veisemati mai na veitalanoa, e qai tukuni ni dua nona tukana e liu e vodo mai e nona waqa voli mai na Qio. Koya sa qai mai vakadinadinataki kina na yaca na Qiolevu E sa mai tiko na koro baleta ni ra lako mai wasawasa. Ra lako mai yanuyanu, lako mai yanuyanu, ra sa qai mai takasa, ra qai lako loma ni vanua. So ra tiko mai loma ni vanua, era lako mai, ra lako tale mai wasawasa. Na nodra veitosoyaki na noda qase. So ra tiko mai loma ni vanua, nodratou kau na niu. Ia na niu e tiko i bati ni baravi, e? Na via lako vata qo kevaka e nodratou manumanu na lairo. Rere e dua na gauna ratou a tu kina i baravi. Sa ra qai toki ni loma ni vanua. Io, keda na veitalanoa qo sa qai mai katuni qo, qo na loma ni 17 na drau, 16 na drau, 18 na drau. Na itukutuku mai katuni qo, io, ira na noda qase na gauna makawa sara au vakabauta. Takatati na nodra veitosoyaki tu. E sega ni ratou na tu mai loma ni vanua, me ratou tu ga mai loma ni vanua. Raici keda mada na gauna nikua. O yau lako mai loma ni vanua, o iko lako mai wasawasa. O lako mai Kadavu. Kena vakaraitaki. Ia daru sa mai tu sara qo i Hawaii. Baleta na cava? Ni vaqara e dua na ka. Veitosoyaki. Veitosoyaki. E tiko na vuna, nikua sa veisau na vuna. Vei ira na noda qase liu, e dua tani tale ga na vuna. O ira na Lapita. Sa na ore. Isa, kere veivosoti. Vosota, vosota, Miss Eva. O ira na noda qase liu, o ira na Lapita. Era lako mai, era sega ni mai toka vakadua i Viti, era toso. Dina sara ga. Ena vuku ni inaki era toso kina. Era ga ra kila. E sa qai mai keli na kena ivakadinadina, sa cava, kemudou na dau na kelikeli. Dou sa qai raica na nodra isele, na nodra moto, na nodra na qa ni vivili. So na gauna na qa ni vivili tu sara tu mai loma ni vanua, e? So vei kemuni a ni veitaratara tiko mai vei na macawa ni liu, ni qai ni gole yani so na nomuni koro makawa ena loma ni vanua, tu sara kina na qa ni kai koso, e, na qa ni siga wale, na qa ni kai ko ra dau mera tu i bati ni baravi, e? Na qai raici kina o ira na noda qase, na nodra dau veisa, era dau gole mai so na mai sota dua na ulunivanua se dua na tualaita, mera mai veisa. E kau sobu yani na uvi se na voloa, qai veisa vata kei iratou na kai koso totoka mai sa na dua. Se na mahima. Donu. Kau mai kau vata kei na vivili. Ni ratou kusima tale ga ratou na nodratou qase mai loma ni vanua. O, io. Eratou via kana ilava. Donu. Eratou via kana vivili. O ratou na tiko bati ni wai, eratou na vinakata na dalo, na uvi. Dina sara. Mera veisa, e? Io. E, da qai raica, e, dua na master Peni, au na qai vakota yani vei kemuni na noqu master's thesis. Au a vola tiko kina na place names, e, se na ibalebale ni yaca ni vanua, e. E, au vakayagataki Wainibuka sara ga e dua na kena ivakaraitaki ena noqu volavola, e. Vakayagataka tiko kina na yaca ni manumanu, na noda ikacikacivi, e. Na yaca ni noda yavu makawa. Era vakaibalebale kece tu, e. Totoka dina ni da rogoca na veitalanoa eda veiwasei tiko kina na siga nikua, e, na yaca ni noda dui mataqali. Dou bula vinaka mai Statham, mai Vatuwaqa, ni bula, ni bula vinaka, na radini vanua, ni bula vinaka. Vakabula tale tiko ga vei Vinaina Ratu Veilawa, ni bula vinaka na noqu marama. Donu sara ga, donu sara ga, vinaka Master Peni. Io. Tou gole sara ga qo i Wailevu, Lavo? Io, na tikina Wailevu, yavusa rara. Io, tiko tale ga kina dua na yavusa rara. So sa da raica na yavusa rara ya mai Naloto, io. Da raica tale ga qo, da sa lako mai qo ena yavusa rara, eratou tiko tale ga qo ena tikina makawa o Wailevu, e? Io. Nodratou kalou vu na leka. Io, da raica, da veitalanoa kei Doctor Paul Geraghty ena yasana beka vakaturaga o Ra. Se o Naitasiri o Ra, e? E cavuta tiko mai o koya na leka era tu wavoki ena veiyasai Viti. Io. Io, dua na binibini leka vinaka tiko mai Namosi. Raica. Io, na isema e semata o Doctor Paul Geraghty, e sema tale tiko ena vanua vaka-Melanesia. Io, Vanuatu, Solomoni. Ena Ra. Io. Na Ra kei ni Pasifika, e? Io. Sa dua na ka veivakurabuitaki. Io. Io. So na italanoa makawa vaya, tu na kena ivakadinadina na leka, e? Io. Io. Io, ni ra lako mai na kai valagi era mai raici keda na iTaukei, eda tiko makawa i Viti. Eda tukuna ni o keda eda sema i Melanesia. E sa ra qai muri mai na Toga, na Samoa. Io. Sa qai mai veisau vakalailai kedatou roka. Io, ka dina. O vaka o via dravia vakalada. Io, Hawaii. Sivia na tabusiga. E? Io. Io. Vinaka Lavo, na nodratou kau na niu, vakatulou saka tiko yani vei kemuni na sema tiko mai na nomudou kau na niu. Io. Nodratou ika na duna. Io. Nodratou manumanu na gani Viti. Totoka dina na manumanu qo. Totoka. Na gani Viti. Da lako na loma ni colo kei Wainibuka era na dau, da raica ni ra tavale ra vuka voli na gani Viti me ra lai ro, e? Dina sara ga. Ena veiwaidroka ni noda loma ni colo ni noda vanua, e? Dina sara ga. Sa qai tiko tale ga na nodratou ivakacaucau ni ravu. Vakacaucau ni Ravu na Samira Naseniniu. Sa dina. Vakadu. Uhu, totoka dina, e? Io. Sa qai toka tale ga qo na yaca ni nodratou vu, o Biukoto, e tukuni a tekivu sara mai na Sautoka, mai Tarakoro sara o koya e rara. Io, kevaka raica na kedratou sema, e tukuni toka ya, e ni ratou sema tale na Sautoka, e? Vinaka. Io, na sema makawa, era kila vinaka tu na wekada mai Sautoka. Kila vinaka tu ira na weka ni dina sara ga, ni caka na soqo, eda na qai raica kina na isema, vata kei na noda veikacikacivi, e? Io. Na noda dau veimositi, e tiko tale ga kina veiwekani da keirau wasea tiko yani nikua. Io, ko na program qo, Doctor T, au taleitaka tiko na levu ni wekada era sema tiko mai kina, me vakabulabulataki vei ira, me ra kila qo na ka eda kilai kina. Io. Naka. Au vakasamataka ni ra lako mai na kaivalagi me ra mai vidavida tale na noda vanua. Io. Na keda veitalanoa, keda veitalanoa ga na yavusa. Dina sara. Io, au dau lako vakalevu. Ni ka vou na. E vaka ka toka sa na ilaya, na vosa toka mai, vakabula toka mai tutu, ka dra bula taciqu. Ni da lako ena vanua qo vaka ni buka ra veitalanoa na yavusa rara. Sa na yavusa Wailevu. Sa dina. Yavusa na Sautoka. Ia, veitalanoa ga. Sa na veitalanoa tiko na meca ni koro, na mutikina, se na mesa na warai. O ratou sema ga qo, ko na veitalanoa nikua. Me vakabulabulataki vei ira na kana, na vei ira na wekada, na kena bibi me da kauta lesu tale mai, me vakavaderi mai na veika e bibi cake vei keda qo. Na noda isema vakayavusa. Sa dua. Baleta sa lako mai na yasana, vaka ga au dau vakasamataka tiko ga, vakataki Korea. Sa qai mai yalati o North Korea and South Korea. Se o Germany, e? Io na nodra veiwekani ra sa mai liu. Ni sa tukuna ga, Wailevu ra kila. E turaga na Wailevu. Se Waimaro. Ia, ra veikilai na kai Waimaro. Ia, na sara. Nodra vosa, e? Ia, na tomana sara yani qo e lima na kena mataqali, e Wailevu na yavusa o Rara, e na mataqali o Rara, na nodratou tutu vakavanua ratou na turaga, na mataqali o Waimudu, nodratou tutu vakavanua na Sauturaga. Sa qai tiko tale qo e tolu tale na mataqali, o Nadurusei, o Nagavugavu, vata kei Natikoloa. E? Au na cavuta tale, lima na mataqali, Rara, Waimudu, Nadurusei, Nagavugavu, kei Natikoloa. E, rogorogo vinaka dina na yaca ni veivanua kecekece qo, eda veiwasei tiko kina, ena noda gade tiko qo ki na vanua rairai totoka, bulabula drokadroka, o Wainibuka. Naka Lavo? Io, sa e rua ga na yavusa, e? Da veitalanoataka na ko Rara, ni qo sa na qai toso yani na yavusa levu o Wailevu, e? Yavusa o Wailevu, dua na ka e duatani kina na yavusa qo ni e tiko kina na nodratou yaca ni tikina, e tiko tale ga kina na nodratou yaca ni koro. Sa dina. E yaca tale ga ni nodratou yavusa, e? Sa dina. Io. Na nodratou kalou vu ratou na Vulukana, na nodratou kau na Masulele. Warai ni Masulele na Masulele. Masu. Io. De Masulele beka, e? Io. Warai ni taura rawa. Io, ratou vakadodonutaka mai, e? Ke dua e kila na Masi, se Masu, Masulele. Nodratou manumanu na Dolou, au via kila sara ga na manumanu cava qo. Na Dolou. Sa dina. Io. Na nodratou ika na Ura, na nodratou vu o Roko Duta. E tukuni ni ra gole tale ga mai o Roko Duta mai na Sautoka. Dina. Io, e gole vata tale ga mai kei na nodratou vu o ratou na wekadatou mai Rara. Io, ena yavusa levu, e Wailevu, e. Mai na Sautoka, e mai vakoro e Wailevu, Wainibuka. Naka, naka vakalevu, e totoka dina, e? Io, era na kila vinaka tu na wekada na yavusa levu e Wailevu. Io. Na kedra isema tale na Sautoka, e? Sa rogorogo vinaka dina, e? Keitou a veitalanoa tiko kei qasenivuli vakacegu, o Litiana Rokowati Vakasilimi, eda gade tiko kina, sema sara tiko ga mai o koya mai Wailevu, koro Wailevu mai Wainibuka. Da vakavinavinaka ni tomani tiko na veitalanoa ena vanua vaka Wainibuka. Ia, da gole sara yani qo, e ono na luvena, na nodratou kalou vu qo, e? O Roko Duta. Oi, sa dina. Ena kaya na kalou vu, ni rogo na yaca na kalou vu. E so ra nanuma na tevoro, e? Warai, ia, na nodra qase sara ga, koya mai vakavuna na nodra kawa, ko ra mai tu nikua. Ko ra mai tu kina na nodra mataqali, na nodra yavutu, sa mai yaco me nodra yavusa, sa mai ra mai tu sara nikua. Sa dina. Ko na ratou na le ono na luvena ya, e lima ga na yaca e volai rawa tiko qo. Se dua tale tiko i ra. O, e ono, ono, ia qo. O Tilivarua, o soti au, e vavala tiko na itaba. O soti au na wilika yani. O Tilivarua, o Ratu, o Vuanikau, o Cavurerega, o Lobanavau, vata kei Takaveinau. O, totoka dina, e, na ono na luvena na turaga qo, o Roko Duta. Na wilika tale ni vakarua, o Tilivarua, Ratu, o Vuanikau, Cavurerega, Lobonavau, vata kei Takaveinawa. Sa bau rogorogo vinaka. Isa. Kevaka e so era sema tiko beka qo mai Wailevu, kevaka e tiko so na yaca vaqo se cavuti tiko ga na loma ni vuvale. Keirau via vakavinavinaka yani ka sema tale yani kina baleta na kena rogorogo vinaka na yaca kece e cavuti tiko qo. Vinaka vakalevu Lavo, na vakadidike. Vinaka. Io. Totoka vei au na yaca ya na Cavurerega. Na rerega na dua na roka. Ko na roka via dromodromo toka. Io. E via damudamu. Io. E toka na kedrau veimama na damudamu vata kei na seninawanawa. Seninawanawa. Io. Rerega, e? Rerega. Vinaka. Io, na vuso, na yavusa vakaturaga qo Wailevu, qo na kena veimataqali vata kei na tokatoka vata kei na nodratou itutu vakaturaga sara, e, na kena vakalekalekataki ga na yakavi nikua. Na mataqali Wailevu, o ratou na mataqali turaga, rua na kena itokatoka, Wailevu vata kei Mataivoni. Sa dina. Nodratou itutu vakavanua na turaga, e? O ratou turaga. A dina. Koya tarava, mataqali o Tagikoto, e rua na nodratou tokatoka, o Tagikoto vata kei Naigani, e nodratou itutu vakavanua, o ratou na sauturaga. Sa dina. Sa qai tiko na mataqali o Drata, e rua na itokatoka o Drata kei Vuanikaulevu, o ratou na matanivanua levu, Neti Wailevu. Sa dina. Tiko tale qo dua na mataqali o Nacolawe, rua na kena tokatoka, o Nacolawe kei Vidimatau. Nodratou itutu vakavanua, o ratou matanivanua tale ga. Dina sara. Sa qai tiko qo na mataqali o Nabilia, rua na kena itokatoka, Nabilia vata kei Naduavatu, a ratou bete na nodratou itutu vakavanua, e? Ia, sa dina. Sa qai tiko tale o dua tale mataqali o Navau, na nodratou, e rua nodratou tokatoka, o Navau vata kei Navatudamu. O ratou bati. Isa, rogorogo vinaka dina, e, ni da rogoca na mataqali ya Lavo, o Wailevu, Tagikoto, Drata, Nacolawe, Nabilia, vata kei Navau. O kila e dua e sema tiko mai qo, e sema sara tiko ga ina mataqali o Drata. Sa dina. Isa. Isa, drau bula. Vinaka, vinaka vakalevu. Qo na yavusa levu o Wailevu. Sa dina. Koro Wailevu, na tikina makawa o Wailevu. Ra veitalanoa na kai Wailevu, ra veikilai ga. Koya e matalau tiko kina na Doctor T na ivatavata qo, na kena vakabulabulataki me da lesu tale me da kila. Dina sara. Me kune veikila wale ga na nomu koro, sa kilai tu nomu koro. Ena volai tu, lako ena gaunisala sa na volai tu. Na Sautoka. Ia. Ia. Na Qia. Na Qia. E volai kece tu, walu tu naba dua, walu tu naba rua. E kilai kece tu. Drekeniwai. Ia mo kelia sobu, e? Ia mo kelia sobu, mo kila tiko o cei na nomu yavusa. Da sota ga tukuna, o Kairara, o kedaru vata qori. Vinaka Lavo. Baleta Kairara ratou tiko tale ga mai Naitasiri. Ia. Ena veiyasai Viti e levu kina na yavusa na Kairara. Ratou tiko mai Naloto. Era veiwekani tu, e, na kedra isema, e. Totoka, ia, totoka. Vinaka Lavo. Kila na nodra yavusa, kila na nodra mataqali. Sa kera qai lai kilikili sara me kila nodra manumanu, nodra kalou vu, nodra vakacavacavu ni ravu. Ia, ya sa qai lako tale. Ia vei keitou mai Delana, keitou e keli sobu tale, e tiko neitou dalo. Sa dina. Sa qai tiko neitou uvi. Ni levu tu na mataqali uvi ni veikau. Sega ni caka rawa. Io. Totoka sara ga. Ia na kena vakamatailalai tale, ya me logana sara ga ya. Io. Kamikamica, e? Kamikamica. O kila, qo eda bolei kina keda na itubutubu. Io. Meda dikeva lesu tale, meda wasea vei ira na luveda. Da wasea tale ga vei ira na makubuda. Me vaka tukuna tiko marama qasenivuli vakacegu, o Litiana Vakasilimi, e? Ni kaya tiko o koya, meda sema tiko yani, e? Sema tiko yani vei ira na makubuda, mera kila tale ga na nodra itukutuku lavo. Dina sara. Totoka. Isa, totoka vakaoti na veisemati nikua, ni da gade tiko ena vanua vakaturaga o Wainibuka, ena rua wale ga na yavusa lelevu qo. Yavusa o Wailevu vata kei na yavusa o Rara. Tiko tale so na ka o vinakata mo ni wasea, Lavo? Io. Levu sara ra marau tiko qo, ra rogoca tiko mai na veiwasei nikua. E qo e veiwasei lekaleka wale ga nikua, ena gauna cava tale eda na qai sota kina? Isa, io, sa na yabaki beka yani muri. Sa. Io, au se vakarorogo sara tu ga mai qo Mrs Iva Kanainabogi. Io. Kei iratou na vutovuto. Dua tale na ka o via wasea mai? E vica ga na ka lalai ga na vakakekeli lalai au raica, Doctor T, ena yavusa levu qo Wailevu, e tukuni ni na gauna e kaba koro mai kina na mataivalu mai na Sautoka. Koya. E rau toka vata kina o rau na yavusa qo, o Rara vata kei Wailevu. E vaka e rau lako voli vata ga o rau, e? Io. E kabai rau mai, era mani seki kina na turaga ni Rara vata kei ira na wekada mai na Sautoka. Era toso sara, era lai tara koro e ena sova koto, e? Sa dina. Io, dua na ka au. So na yaca makawa qo, e? Io, ra lai tara koro ena sova koto. Era na kila tiko mai na wekada na veivanua makawa qo. Na sova koto. Na sova koto. Io, e liu, Doctor T, ko sa na kila tiko ni vakarau caka na mata ivalu ira na noda qase e liu. E sega ni lako ga yani me ra sa lai ravuravu, ra vakamakama, ra vakamatamata, e warai. E dau cavuta tu dua na kena ivosavosataki na buka vakaturaga. Na buka vakaturaga e kau yani na itukutuku vei iratou na meca ratou vakarau kabai. Me tukuni vei ira na mataivalu levu sa vakarau lako tiko mai, keitou sa lai tagi valu vei iratou na wekaitou mai na kurukuru vakatini. Keitou sa lai tagi valu vei iratou na qo niu cavuta tiko mada ga, o ira na wekada mai na bukebuke qo. Keitou lai mai tagi valu tale vei iratou na wekadatou mai Serua. Ni sa vakarau me kabai e dua na turaga. Mai vua tale e dua. Mai na bukabuka qo na veiraravu e yaco tiko ga vei iratou na vuvale vakaturaga. Ni sa rogo yani ya sa qai kau yani na itukutuku, sa qai tukuni vua, mo dou biuta na nomudou koro, ni sa lako mai qo na buka vakaturaga. E dau talai na nona matanivanua naba dua. Se me da kaya beka e dua na mataki. E kilai ruarua mai tai sa na dua, vata kei koya rau veimecaki tiko. Sa qai lai tukuni vua na buka vakaturaga ni na vakarau kama na nomudou koro nikua. Sega ni kama wale ga na koro vakaturaga. E kama kece na nodra veikoro e vakarorogo tiko ena nona lewa na turaga bale qo. Me vei keitou mai na bukabuka ya. Doctor T. E sega ni lako yani me ra lai vakamatei. Sa ra qai dro ira na nodra koro ni drodro. Ra dro e liu na marama. So na kena tara na koro ni drodro me ra lai maroroi kina na marama vakabibi vata kei ira na gone. Ia so na gauna sa na yalomalumalumu ga o koya na turaga e rau veisei tiko, era mani veisei, era se, e? Me ra lako, me kakua ni dua e vakamatei. Sa ra qai lako mai o ratou na vinakata me ratou mai ravuti iratou. Sa qai mai vakamai kece na nodra koro. Vakamai na nodra koro, e vakarusai tale ga na nodra vanua ni teitei. Io. So na gauna era lako sara ga mai o ira ya, era mai vakakoro sara ga ena nodra koro. Vei iratou na sa dro. Io, me. Kemuni na yacana vavalagi beka ya, me ra to take over, e? To take over. Take over. Io. Kemuni baleta sa vakamalumalumutaki iratou na tiko i ke e liu. Tiko i ke, io. Io, so na gauna era na caka na ka beka da raica tu na ka nikua na siege, e? Io. Na siege ya ni ratou vakaukauwataka na nodratou koro ni valu. Ratou kilia sobu na kena, na koro waiwai. Ratou kauti ira vata mai na meca. Sa so na gauna mai, so na gauna dua na vula, rua na vula, tolu na vula. Na kena sagai me kabai na vanua ya, e? O ira dau lako kina na nodra koro ni drodro, vakatakilai vuka mai Ovalau se vakacava. Dina. Io, nodra koro ni drodro, tu kece kina ka kece na wai, tu kina vanua ni teitei. Tu kina davuke. Davuke. Ra dau kauta na kakana lai maroroi tu. Qori, io. E vaka sara ga ya na, ni da raica, ni da cakava na kena vakekeli vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai qo. Ni da vakekeli, da raica na kena nodra italanoa makawa na noda qase. E sega ni ra lako yani me ra labati ira, me ra vakamatei ira na gone, o ira ena laba e liu. Ni kevaka sa dua e laba, o ratou ya ratou na qai mai sosomitaka tale vei nodratou kawa. Sa tukuna ga vei ira, lako mai na buka vakaturaga, vakarau kama na koro ni dro. Toso. Mo ni bula. E sega ni dua e vakamatei. Io. Io, o koya na veilabalabati ko sa qai mai cakava tiko. O koya na vica wale tiko ga ko ra qai mai talanoataka tiko na kai valagi. E qai mai caka wale tiko ga ena gauna na 1800 wale ga qo. Sa qai kau vata mai na dakai. Me ra sa qai mai vakamatei. Io. Io, ko e liu e caka na ivola vaqo baleta ni ra veiwekani tu. Dina sara ga. Ratou na weka lako mai na wekadatou mai Sotoka. Me ratou mai valuti ratou na wekadatou mai Wailevu vata kei Rara. Era veiwekani, dua wale ga na veisei lailai beka ga na vudi. Na vuaka. Na vuaka, se na niu, se e dua e vesuka tale e dua na marama, me ra dau kaya beka, e? Dua e leva. Leva. Levataka na itutu ni turaga, se itutu ni, e? Qori. Sa na ka vaya era dau tukuna, e? Lai soli sara vei koya, au vakacavi keitou. Io. Sa qai tiko na yalo me vaka me ra leva, e? Io. O koya ko dau yaco kina so na mataqali ka vaya. So ra lai o ratou toka o ratou i Nasovakota, na yavusa Wailevu. Vata kei Rara tukuni era sa qai toso, era sa qai tawana tale e dua na koro, o Naqaralulu, era lai tiko kina. E tukuni kina ni na nodra iliuliu o Roko Raiova, na turaga levu mai Wailevu. Yaleva. Yaleva o koya. Sa qai tokitaka e dua na nona iwase ki na mua. E tukuni qo kina baleta ratou toki kina baleta ni sa rui luvuluvu vakalevu na koro na mua. O ratou sa qai toki o ratou i Naqaralulu, e? Naqaralulu. Me ratou lai vakoro kina. Ratou na via toka vale i cake. Toka vale i cake, io. Ni lako mai na waluvu, na sega ni waluvuci na nodratou koro, e? Ni tukuni sara ga sa qai yaco tale ga na nodratou veisei kei ira na wekada ratou na yavusa i Rara, na vanua era tiko kina. Era sa qai toki o ratou na wekadatou na yavusa i Rara ena koro Niulevu. Ratou lako kina o ratou, e? Ia ratou sa qai yaco o ratou na wekadatou mai Wailevu, ratou biuti na mua. Ratou sa qai toki na Kalavo. Vanua ratou lai tiko kina. Io. Sa qai yaco na veisema ena kalavo, sa qai lai wase rua na nodratou koro. O na koro loaloa vata kei na kalavo. Ratou qai tiko kina, e. Ia vakacaca sara, sogo sara na italanoa lailai me ra bula goci tu kina na wekada ena yavusa e rua vakaturaga o Wailevu kei Rara. Rogo vinaka. Ia, rau yavusa veiwekani voleka. Sa dina sara. Na kena vakadinadina so na vaka mai Wailevu, na koro Wailevu, era tiko tale ga kina na wekada na yavusa o Rara, e? Sa. Au nuitaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, o ni taleitaka na itakitaki qo mai na vanua vakaturaga o Wainibuka, me baleta ni levu tale tu na veikorokoro eso, keirau a nanuma me keirau wasea yani, e baleta ni lekaleka tiko ga na gauna, eda rawa ni talanoataka mada ga ni vakalekaleka, tukuni toka yani o Lavo, me wasea toka so na italanoa makawa ya, e. Au a marau tiko so na itaba ni qara mai Wailotua. Donu. Au sa sega ni raica na itaba. Oi. Io, dua na vanua qo a biuti tiko kina sa mareva. Au vakaraitaka vei ira na wekada. Io. Au a veiwasea tiko na ko na qara mai Wailotua. Ni talanoataka mada ni o sa lesu mai kina, Lavo. Koya e kilai tani tiko na tabana ni saravanua. Na qara mai Wailotua, e, na nodra sa dau lai sarasara tiko kina. Veitautauvata tu kina na qara ko tiko qo mai Tatuba, na qara mai Nahehe, mai Sigatoka, e Nadroga, ena kena laki ra dau gole kina na saravanua me ra laki raica na qara. E vuqa na qara vaqo, vei keitou na vakadidike ni tabana ni sara, ni tabana ni vakadidike ni veika makawa mai na Fiji Museum, keitou dau gole tale ga ena veikoro makawa era na loma ni qara. E dau tukuni tale ga e vica na qara lelevu vaqo, ni gauna e dau caka kina na tagi ni valu, se na gauna kevaka so na gauna na koro makawa e yawa sara i cake. Ni tiko vaqo i cake cere na koro makawa, na veiqara era toka voleka ga, so na gauna era toka ga voleka bati ni wai. Baleta e levu na qara ya era limestone caves. Limestone caves, e, so limestone caves era buli mai vaka era curu yani na wai. Na wai era curu yani ka ra veiwaki vata kei na vatu, e. Io, kila ni na kila vinaka tiko qo tau Jone Tuiqali, o koya na vuniwai ni vatu, vuniwai ni ka vakasainisi, e, chemistry. Ko gole kina na levu noqu tabana ni cakacaka ni vakadidike, au mani lai curuma tu kina levu na veiqara makawa vaka qo. Au curu sara tu kina na qara ya mai Tatuba. Tatuba Cave, e volekata na koro Sawene. Qo ena loma ni colo i Navosa mo sa gole cake. Io. Keitou takoso vakavica na uciwai me keitou qai lai curu yani kina ena qara qo. E tuva vinaka tu vakamatau, tara vinaka tu na kena matamata. Ni da cabe yani vaqo, e vakataubutubutu vinaka tu. Io, sa da qai curu yani loma, e. Io, kila o vica qo Kingsland. E tukuna o koya ni sa lesu mai na qara mai Wailotua, e, na 1995, vinaka. Ia qo dua na vanua e kilai tani e Wainibuka. Na nodratou qara makawa mai Wailotua. Vei ira na dau lai sarasara tiko, sa totoka sara na kena qaravi. Kerei tiko ga vei keda na taukei ni qele, taukei ni vanua, me kakua ni vakacacani, e. Na se vakamavoataki beka, se me ra vorolaki na vatu era tu i loma. Keirau ni biu tu ga na kena itutu e dodonu me biu kina. Au sa rawa tiko vica na itaba. Au a nanuma meu wasea yani. Au mani raica ni so era vola tu na yacadra ena lalaga ni loma ni qara qo mai Wailotua. Dua ga noqu kerekere. Kevaka e so tale era gole kina na dua na gauna mai muri, me ra kakua ni ra vola na yacadra. Baleta ya e wili tiko ena rai vaka heritage management na graffiti. E, na graffiti, ko na kena dau volai se toqai na yaca, se kau mai na qilaiso me laki droinitaki tu kina eso na ka, kerekere me sa kua. E, baleta ya e vaka e vakacacana na rairai ni qara, e. Koya dua na gaunisala au nanuma meu veiwasei kina na siga nikua. Kevaka e rawa ni kerei yani, ni da dau gole na noda koro makawa vaqo, me kakua ni da vakasausataka, e, se me ra vorolaki na vatu, se me ra kau vakavitalia na veika e tu i loma ni vanua ya. Ni da gole ga da lai sarasara, da lesu tale. E, da gole ga da lai sarasara, da lesu tale, da veitaba. Ia na kena laki volai na yaca, se me laki voroki na vatu, se me laki vakacacani na veika e tuvatuva tu ena loma ni qara, kerekere me kua, me da maroroya, e. Baleta yani ena vakalutuma sobu na bibi ni noda taura makawa, taura vakabibi na noda koro. E, koro makawa. Donu vinaka, io. So na qara vaqo e tu tale ga kina i loma na bekabeka. Na bekabeka, bekabeka qo e vaka tu na sega, e tiko tale ga na beka ko e beka lelevu, ko na bekabeka qo ko ra ka lalai. Ka lalai, da vuka ni, da cura ni vaqo, era qai veivukayaki na manumanu, e very swift, e? Na kena, so na gauna dau yacana tale ga na swiftlets. Baleta ni ra totolo na kena vuka. So na gauna e duri tu ga vaqo, vakila ni dua na ka e tavidi, e? Qo sa ra vuka na beka, ka lalai. Io, ko gona kina ena vanua sara ga e buto, ena vanua dra vanua vinaka na manumanu qo na bekabeka, se na beka sara ga. Ia, dua tale ga na ka e qai dau kilai kina na loma ni qara kece vaqo, baleta na guano, e? Na guano, e levu na manumanu vaqo lavo ra qai dau, na nodra valelailai, tabu saka yani, e? Sa qai dau kumukumuni tu ena loma ni vica na drau na yabaki, e? Sa da qai gole yani sa vaka sa ra vuki tu me ra maniwa, se sa ra dust beka na kena yacana vakaperitania, e? Ko tukuna tiko na Doctor Julie Field, e, na so na qara mai na Hehe, se so na qara mai Nadroga. Sa ra lako yani na lewe ni koro, sa ra laki kelia mai na maniwa qo, sa ra lai vakayagataka nodra iteitei. Io, sa ra lai yaga tale. E, ko so gona ra qai lai kelikelia, qai laurai ni so tale na sui, sui ni manumanu, sui ni tamata, era tu ena loma ni na boto. Sa vaka sa ra vavaku tu vaqo na vavaku ni de ni manumanu, e. Io, e sara ga na ka e dau vakabulabulataka na qele, se so na vanua era dau yacana tu na guano, se sa lai yacana tu beka na maniwa, e. Sa ra dau vakayagataka na gauna qo. So sa ra lai vaka lai dravusa tale tu. Sa da buta yani vaqo ena loma ni qara sa kuvu. Baleta ni dua na gauna dede, sega tu ni dua e curu tu e loma ni qara ya, e? Io, e lavo. So ga ni talanoa lekaleka me baleta na qara, e? E vaka sara ga na qara mai Wailotu au sa lai curu sara kina. O, vinaka. E bini tu kina na, ko sara ga na ka qori na guano, e? Na vabekabeka e bini tu na loma ni qara ya. Dina sara. Io, qara buto yaga me kau kina na cina. Mo rawa ni o raica, e? Naka. E koro tale ga ni drodro. Io. So gauna dau caka na ivola na gauna makawa, ra dau lako kina na wekada mai Wailevu. Me ra dau lai maroroi tu kina. Io, dina sara, e? Tiko tale ga e loma dua na uciwai. O, e drodro tu, e? Uciwai me ra dau munu kina. Au raica tale ga e dua tale ga na itaba ena kune kina so na sui ni tamata, tabu saka yani, e qai caka na kena veivakadidike, qai tukuni qo ni era lai maroroi kina na yagodra o ira na vakaleqai ena misila levu. E, na misila levu a tauvi Viti ena 1875, 1875, ena nodratou a lesu gona mai ya mai Serene na turaga, e, ena nodra gole na bose ya ra qai lako tiko mai, sa ra kauta tiko mai na mate qo na misila, sa ra mai, na gauna sa levu kina na nodra sa vakaleqai na lewe ni vanua, e tukuni gona ni levu era lai biu ena qara, e. So tale ga neitou dau vakadidike era dau lai maroroi na qase, e levu era se bula tu, era qai dau lai maroroi tu, kau tiko na kedra, me yacova sara na gauna me ra sa ra lai vakacegu kina. Na yacadra beka na Naivakasara? Na Nakoro i Tu. Io. Era sa lai tu ga ena loma na qara, me ra laki qaravi, me yacova sara ga na nodra laki vakacegu. E totoka ni da raica na noda itukutuku makawa, na yavu ni koro makawa, e so na noda qara vaka oya, e se sarasara tu qo, totoka sara. Sa ra gole ena saravanua, sa ra sauma, me ra laki sarasara, sa rawa tu kina so na sede, ena veivuke ni taravaki ni veika ena loma ni koro. Ia koya ga na noqu kerekere ga, me kakua ni vakacacani na noda veiqara vaka oqo vakataki Wailotua, mai Wainibuka, kakua tale ga na benu, e dau kerei ga me kevaka so ra kauta tiko na vulagi me ra lai sarasara, kau tu so na basikete se so na taga, ni lesu tale mai me tawa kece tale mai na benu, me kauta lesu tale mai na koro, e. Io, ka tiko mada na wekada qo na qara ni bukete, ke bale ke bukete lo tiko, ko na lai curu na qara ya. Sa dina. O na kilai kina ni na qara ni bukete. Io, io, donu sa tukuna sara tiko mai qo ratou na toki ni qara. Io. O Sanaila, vinaka vakalevu Sanaila. Qori. Io, dua na siga qo na sureti mai mo na mai talanoataka mada na qara mai Wailotua. Io. Ni levu na italanoa makawa tiko vei iko naita. Io. E, na qara ni bukete dau tukuni tiko, e, kevaka e dua e bukete lo, se vunitaka tiko, kevaka era curu e loma ni qara, kevaka mani tamata levu mada ga e dua, e sega ni bukete lo tiko, ena curu ga. Kevaka e o bukete lo tiko, ke o mamare mada ga, o sega ni rawa mada ga ni o curu rawa, e. Kena ibalebale so na ka vaya mo sa kua sara ga ni vunitaki, ke sega, ke o vunitaka lo tiko mo sa kua ga ni lako loma ni qara. Tiko ga mai na koro. Se cava, Lavo? Ke sega ma rogo na italanoa ko e vunitaki tiko. Naka vakalevu. Io, isa. Naka vakalevu sara vei kemuni na vakarogo tiko mai nikua. Da marautaka sara na noda gade ki Wainibuka. Au nuitaka ni o ni taleitaka na italanoa ni takitaki e gole tiko yani ena teveli ni veiqaravi mai Hawaii. Marautaka sara ni qo sa ikarua ni otioti ni noda veiwasei ena 8 na kaloko ena gauna mai Viti, eda na sema tale tiko kina na dua tale na veitalanoa na forum, na Tailevu Forum, e? Ena sema tiko mai kina o qasenivuli Losalini Batikota mai Mongolia, marama ni Kumi, Verata Tailevu, vuniwai Adi Eci Kikau Nabalarua, marama ni Bau, yanuyanu o Bau, ena yasana o Tailevu, o Lavo, o Kalisito Vunidilo, Masta, mai Nabukebuke, vaka tale ga kina o yau, keitou na vakaitavi tiko yani kina ena 8 na kaloko ena gauna mai Viti. Au nuitaka ni da na qai sota ena veitalanoa ka tarava. Naka vakalevu sara. Keirau sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece na veiwekani mai Wainibuka. Keitou marautaka sara ena noda sema tiko yani. Vinaka vakalevu Jo. Vinaka vakalevu Jo mai Toga, Butobuto. Io, nuitaka ni o ni na talanoataka na italanoa kei Wainibuka vei iratou na gone. Malo lailai. Loloma sara vakalevu vei Sera kei iratou kece na sema tiko mai Serene, Sanaila, Sera Meredani kei Radini Talatala Katarina Vutovuto. Keitou sa loloma sara tiko yani vakalevu vei kemuni kece sara. Vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka vakalevu Jone kei Ateca Tiqali. Nuitaki ni da na sema mai na 8 na kaloko na gauna mai Viti ena iotioti ni noda veitalanoa me baleta na yasana o Tailevu. Vinaka Josaia Nasobuta, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemuni na wekada. Ni vakacegu toka mada. Naka, naka Nancy Bainivalu, naka Kingsland, Lorraine Cena Turaga, vinaka vakalevu, eda na qai sota tale ena 8 na kaloko. Ni sa moce toka. Naka.